Vous avez peur de vous faire craquer chez l'ostéopathe? J'entends souvent ça dans mon cabinet. On va remettre les points sur les i. Tout simplement, l'ostéopathie ne représente pas ces manipulations qu'on dit crack. On n'est pas obligé de faire craquer son patient. Alors, bien évidemment, il y a plusieurs types de techniques. Ce qu'il faut savoir, c'est que tout simplement, des fois, en relâchant une tension articulaire, il suffit de faire un mouvement très léger et on peut entendre un clic. Le problème, c'est que les réseaux sociaux ont montré beaucoup de dérives. Et je tiens à préciser quelque chose en ne visant personne. Toutes les manipulations que vous voyez avec un collier